Amabara gawe? Shante Kyomuhendo Meriana. Kono garapinga, kono gabaza speed. What is your name? My name is Shante Mediana Kiki. Hano nambere tukusangira oba ino okora ki? Mbaire neshundaya. Nowechundaya? Eh. Wereseremu out? Ego. Kunyumirwa? Eh. Oine emyaka inga? 5 years old. Oine emyaka inga? 5 years old. Which class are you? I'm baby class. Hmm? I'm baby class. Which school do you go to? What's the name of your school? ABC Daycare Nursery School. Ati bino ebintu byokora video biki okabitandika? Dadi wange ayagambe mbikole. Okahura ota? Kurungi. Akabikukaka oba nawe obyenda? Kandi mbyenda. Hati abantu bakusanga muhanda bakakurora bagamba bati? Bagamba no omwana niwe yakozera ku video nibatereza empaka. Nibatereza empaka. Ohura ota abantu boba nobarora nibakwetumaho nibakuteza empaka? Kubi. Habwaki? Aho kuba kuteza empaka kubi. Kuteza empaka ki? Kubi. Hati nkwendo ati kukora video kinu iwo kifunire mota nkayo. Kifunire mota? Biki byofunire mu kukora video zino? Sente. Sente? Bakuha sente? Ego. Boha bakuha sente? Abananka. Abanju, abemusheri, abananka, abemotoka. Ani baba nibagamba bati? Mama nibagamba anankani. On kamwe sente, on kamwe sente. Tibakuiba, tibakakugambaga bajja kuiba? Bakakingamba. Ati wagamba ota? Nibagamba kutera enduru. Obakuba nibakuiba nokora? Ntera enduru. Ate ohura ota baba nokora video zino? Kurungi. Obyenda? Bokuba borakura okwenda kuba ki okuzira? Kwenda kuba nanka. Kundune nanga. Kutunda omubazi. Kutunda omubazi. Kutunda omubazi abo baba ba dokita. Okwenda kuba dokita? Dio totine nkinzo? Ate okwenda kubaga nozitera abandi? Okwenda kuteraga abantu enkinzo? Ego. Ati boyo oba nirwaro bakakutera enkinzo okorora? Tingura isaki nkura. Sawa. Busoki ohura? Tibakutera enkinzo? Bakatera enkinzo kyali muntu. Alituraba. Alituirira hali manyiro. Bakantera enkinzo ya kabini. What is the name of your mother? Yes, Kyomuhendo. Eibara lya mama oba mweta bati? Nakate Rosemary. Akora mulimo ki? Akora ya saruni. Ya saruni. Asaruni abana akora mulimo? Abana akora ebyesoki. Kandi what tata waba mweta bati? Julius Kyomuhendo. We tata waba akora ki? Akora ebya binanga. Binanga. Ebya kompyuta. Tata wakora? Ebya byokwata video. Hati iwe wegomba kuboha mu nsi muno buntu kibo bantu kibo wegomba ku. Nyegomba kuba mugaiga. No wegomba. Kandi muntu ki womanyire omurungi wakwendeze kuba noitirana. Dadi wange. Iyi dadi wawe toikara nawe? Ati ni wakwata video. Anto kwegomba kuba nko Kuba wakwendeze kuitirana President Museveni, Bobi Wine, okwendeze kuitirana no. Nanga. Hali ha Museveni na Bobi Wine iwo kwendeze kuitirana no. Na banjo. Ahali babiri Bobi Wine na Museveni okwendeze kuitirana no. Museveni. Habwaki? Abokuba Museveni aba murungi. Aba murungi. Kiki ekimufora murungi? Akakofira. Kandi ekindi? Ahinga akatale bwangu. Museveni niwe yabateire mu lockdown? Ego. Ati iyo mu lockdown ukaba nokora ki, babayi bakingira amasomero takusoma? Kaba nkali ha muka, kaba ndi muka. Nokora ki? Ninsana. Bakagamba ukaitirana Nabbanja, okahura ota bwabaire oitiraine Nabbanja? Kurungi, kurungi. Akakora ki Nabbanja omuitiraine, okakora ki? Akampa esente, akampa esente. Ati sente ezo okazikoramu ki ezibakuhaire, Nabbanja eziyakuhaire? Bakagamba bakakuha sente nyingi. Akaranka nkaguramu engoye. Kakuba oitirana Nabbanja murundi ogwa kandi okumugambira oti, okumugamba bigambo ki? Omugamba amaizi g'amata, gamba omumaizi g'amata n'obugolirosi. Soko tugambiremu akavidiyo koona koona akarungi kewakozere oba kukuterera. Soko tugambirako okuterera Nabbanja esimu, katubalizemu. Alo, on na Prime Minister Nabbanja atite mutegezaho ki teekayo amaizi g'amata oba netufuneyo obugolirosi. Gata. Chantel. Wai. Ebizina obihondera? Ego. Muzini kyasi wosinga kunyumirwa, woyenda omuzini? Figo West. Abwako mwenda Figo? Afuga Figo ekanazina obuzina. Bizina ki bya Figo byomanyire? Tuhereze ebizina nka bibiri ebya Figo. Orugambo, nananka embeera. Ati soko tuziniremu ekyo orugambo, kituziniremu. Orugambo orwo rukamereza nebyekora, samasamogo akamereza nebyekora, abantu twesamba, abandi twetomera. Hati iwe obwongo buno obukwata ebintu bino byona obuyanga? Uya mwadadi wange, mwadadi wange. Dadi wawe nakuha obwongo? Ego. Iyo togira Ruhanga atakuha obwongo muto? Ampa obwongo bwokuhandiika, ampa obwongo bwokuhandiika. Kandi ekindi? Obwokunanga, obwo nobwokunanga nobwokugenda nanga kugenda isomero. Omukama ikarayo bainga? Aikara mu mukama. Omukama ikarayo boha nabo? Aikarayo dadi wange na sister wange. Sister waba muto? Chanel Chanel. Ebintu bino byokora comedy, kora video, obora kurora genda maiso nobikora oba odabireka? Ngenda maiso. Ndani ngenda maiso. Muntu ki gwegomba kora video zino? Aro wena womanyira kora video ngezawo weyegomba? Ego. Wegombo. Wegomba nankano. Akwebere? Ego. Tukarura aro video twarozire kozire no zine kizina kya Rema, kikaba kizina kye? Nanka. Ekya kafeche. Kafeche. Okimanyire kizina ekyo? Eh. So kituzindemu. Ese mama yase akola ati ebikimu kyabala yasangula amatini ekye nkyabala. Boba nozana n'abanywani bawe muba nimuzana biki bana bagenzi bawe? Bamulizana kuzana nankeno. Aya mama, tata, nanka. Ati iwe ozana oli mwana, ozana oli mama? Tata. No tata. No ozana oli tata? Eh. Abo haki kandi oli mukazi? Abo n'abakazi bazana tata. N'abakazi bazana tata. Eh. Hati bukwenda ki bwokuba okusobola kuba noha abafaani baawe abagonza Shantero, bigambo ki byokubagamba abafaani baawe abakurora ba TV? Ivan nananka. Bahereza obukwenda bwona, kigambo kiki okubagamba abakurora? Kubagamba nankeni. Kubagamba beti nyawe mundu ati tumumpa sente konkubagamba. Ate okwendeze bakole? Bampe sente. Abwakini bazikuwa? Akuba bakunkwata obuvidiyo oba butampaire sente. Kandi kigambo kiki okugamba abakurura TV akaire kano? Kaire kano kubagamba abananka, kubagamba mamale sikongera kukiza banange bankwata obuvidiyo bwabo. Baje nibakwata obuvidiyo? Nibagamba okolota? Aro omuyangazire yankwata obuvidiyo. Nagamba ati? Agamba njabusinikira dadi wange. Kandi mama niwe yamuheze. Kandi mama niwe yamuheze. Yamugamba ati? Yamugamba mumukwate. Yamugamba munange. Amugambire. Kakuboitira na president weihanga Museveni ngero gambe gwo mwenda okumugamba bigambo. Kumugamba bigambo nabanja betakanankaga takarugaga kagadi. Aro video yiwakozere no gamba president mu State House busayi network ogimanyire gi video? Ekanyeba. Ekakweba? Obo bano rwa video zino iwe no werana iwe asimo hurota. Kurungi. Kurungi. Ati tugambire kakuboitira na mwebembezi weihanga President Museveni okumugamba bigambo. Kumugamba. Nankana banja maro mugambe baruga kagadi maro mugambe ajampa obugolero oziwange n'amata gange. Nabanja ikaranga? Nabanja tinkumanya. Kandi President Museveni aikaranga? Museveni munsi za heru. Aikaranga? Munsi za heru. Mabara gawo gambe niwa? Shanteki umeno meyana. Ati basibula abantu abo bagambe ati nyo mwana nkitaisise. Ati nyo mwana nkitaisise. Ze ba jambo baganyi kitaisise bye. Bye jambo. Big up orgaina ina kina. Bye amtaisise.